Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob los yog hais tias tus yau uas nyob rau hauv YouTube no. Hmo no los yog hais tias lub sij hawm no, kuv thiab kuv tus niam pog wb kuj yuav los muab ib zaj dab neeg pub ua ke lom zem rau nej sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no ces tus hais yog kuv tus niam pog hauv tsev nawb. Yog hais tias kuv tus niam pog tseem muab hais tau zoo thiab tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau wb ob leeg thiab. Es kuv yuav coj nej mus nrog wb mloog seb kuv tus niam pog hais dab neeg zoo thiab los tsis zoo. Puag txheej thaud muaj ob niam txiv os. Yug tau ob tug me nyuam, ob tug me nyuam ntxhais, ces ua tau ob lub miaj loos ces hais tias no ib tug ces hu ua Khab, ib tug ces hu ua Npoom. Ces yog leej twg ua ris ua tsho, ua maj ua ntuag ua tiab puv nws lub no ces cia nws nyob hauv tsev ces yuav nws, ho leej twg tsis ua puv no ces yuav muab leej twg mus nrauj zoo. Ces o, Khab li ces Khab ces ntos ces Khab teeb rau hauv tsev. Khab teeb rau hauv tsev ces tsis muaj neeg qhia Khab ces Khab tsis txawj. Ho Npoom ces Npoom coj mus teeb nram hav dej ces no luag tuaj ris dej los luag qhia Npoom ces Npoom txawj txawj ua nto, txawj xaws ris xaws tsho puv miaj loos nkaus. Ces los txog tsev ces Npoom ev los txog tsev ces Npoom niam thiab Npoom txiv nkawd los ces Npoom hais tias, Khab, mus qhib qhov rooj, kuv niam los lawm. Khab hais tias, Npoom, koj mus qhib mas. Npoom hais tias, Khab, koj mus qhib. Npoom hais tsis yeej Khab ces Npoom mus qhib qhov rooj rau Npoom niam thiab Npoom txiv los lauj. Ces ua cas Khab txawm muab Khab lub miaj loos qhuav tsaws rau Npoom qhov chaw ho Npoom muab Npoom lub miaj loos tsoos no coj mus rau Khab qhov chaw lauj. Ces niam thiab txiv los xyuas ces niam thiab txiv hais tias, Khab, ua cas no koj ho ua tau es Npoom ho ua tsis tau? Ces Npoom hais tias, Kuv ua tau kawg. Ho mus xyuas Npoom lub ces ho yog miaj loos qhuav xwb. Ces o, niam thiab txiv tseem muab Khab mus nrauj, muab Npoom mus nrauj zoo lauj. Muab Npoom mus nrauj zoo ces muab Npoom xa mus ib hnub los txog qhov chaw. Npoom, qhov chaw no yog qhov twg? Ab, niam thiab txiv, peb tej chaw txiav taws xwb a. Mus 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 ib tsam lawm, tej no peb tej chaw ncig xwb os niam thiab txiv. Xa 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 mus txog puag nram ib lub niag plawv zoov lauj. Ces niam thiab txiv hais tias, Me Npoom, koj sim mus nqa dej tso, wb nyob ntawm no, koj mus nqa dej los peb noj su saib. Es niam thiab txiv mus, niam thiab txiv kom mus nqa dej ces txawm txua lub niag raj to qab. Ces o, nws mus ce dej ces muaj ib tug nyuag ciav dej ces nws mus ce tsis puv li lauj, cug tsis puv li lauj. Cug npaum li cas los cug tsis puv li. Ces nws txawm cug tsis puv ces niag Uab Lag txawm quaj tias, Uab Lag, Uab Lag, dej mloom ntsaws qab rag no ces o, nws mam li xyuas nws lub qab rag ces niam thiab txiv twb muab laum to qab hauv tib si ces Nws nqa lub niag raj los tsev, nws nqa niag raj los txog pem niam thiab txiv no ces tsis tau dej. Ces niam thiab txiv ces los nrhiav ces niam thiab txiv twb khiav los tsev. Ces cia npoom cia li poob zoo rau ntawd ces muab npoom mus tso hauv lub niag hav zoov hauv lauj. Ces npoom mus nyob nyob ces npoom mus ua ib lub neej lauj. Npoom mus ua ib lub neej ces npoom cia li tsis muaj no niam muaj txiv ces lawv coj mus, niam thiab txiv coj mus nrauj zoo ces mus ua ib lub neej ces cia li mus cog tau ib tsob taub ces tsob niag taub hla mos mos tuaj mus laum niam thiab txiv lub tsev thiab nim no khab lub tsev. O, hais tias tsob niag taub no ua cas muab txiav tag los nws pheej yuav hlav ua luaj. Tsis tau yav nim no hmab no mus lawm tom lub hauv paus seb nyob qhov twg es yuav mus txiav lub hauv paus seb. Taug yav taub tuaj mus ces yav hmab taub tuaj mus ces cas ho yog tab tom yog npoom mus cog xwb ces npoom cog tau tsob taub zoo xwb ces o, mus pom npoom lub tsev ces npoom muab muab lauj. Ces npoom muab muab nyiaj, rooj tog los yog nyiaj yog kub, ho txaj chaw los yog nyiaj yog kub, pub qaib los xuas nyiaj thiab xuas kub los pub qaib xwb. Ces rov qab los ces npoom niam thiab npoom txiv qhuas qhuas npoom ces o, khab ho mus lauj. Khab tias kuv sim mus xyuas soj no ces, neb hais li kuv sim mus xyuas soj no ces khab ho tuaj mus txog ces tsev los muaj nyob, ho nim no chaw los muaj pw, tab sis khab tuaj txog ces no npoom muab ib siab mub ib siab tuv nchuav rau nim no khab lawm ces tuv muab khab tom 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 ces no xuas muab khab tom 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 ces tag kis ces khab hais tias khab yuav los tsev no ces npoom hais tias koj los los mus tsev los tau mas khab, koj tuaj xyuas kuv pom li no ces mus tsev los tau, tab sis kuv muab tus rhis no rau koj caij mus nawb. Kuv muab tus rhis no rau koj caij mus es yog hais tias koj mus ib tsam ho tus rhis nti nti no ces koj muab nim no tais kua txob no hliv rau nws lub qhov kas, nws lub qhov uas nws lwj no, es nws thiaj tsis nti os. Ces ib tsam ces nim no khab muab kua txob hliv rau ces nim no tus rhis muab khab pus mus rau hav zaub kig ces zaub kig muab khab plev, muab khab plev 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 ces khab los txog tsev ces khab mas chim tsis chim li. Ces txoj dab neeg no khab thiab npoom no ces yog ob niam txiv ntawd yug ces yog txheej thaum lawv yug ces lawv hais los mus tso tseg li no no na. Zaj dab neeg ntawm no es kuv pog wb muab los hais xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas tseem los nrog wb mloog thaum pib los txog thaum xaus no. Yog leej twg tsis tau nyem lub pob kuv tiv tam kuv xoo YouTube no, thov nej ho pab nyem kuv tiv tam pub rau kuv thiab kom kuv ho muaj siab los hais rau nej mloog lwm daim video dua.